Hello, my amazing people. Good morning, good afternoon, good evening. Depends of the area where una dey see our video from. I greet everybody according to una time. My people, we don carry another ogbonge matter come again o. Mama Nora versus husband Enogie and Asabolo. My people, this life, you know, when husband and wife get issue, make una try to calm the matter. No be to put fire for the matter. No be say I dey support Mama Nora o, because Mama Nora own sef, her own still dey her body. Make una no dey chook mouth put for husband and wife matter, my people. Because when dem go settle, na una go carry enmity for inside o. Make una dey carry their matter put for shoulder. If e too heavy, una no go throw am. My people, make I leave una, make una watch this very video. Please no fail to like and share. Drop your opinion on our comment section below. Tell us what you think about this very video. God bless you all. Saboro. Ogwebe ni mejena, me awa mi egbo Enogie, iwa mi bielo me ha yo kpan kpan. Okay, idamege Enogie ma ne gbege tozuwa ha. Like, okay, idamege Enogie ma ne gbe ozuwa. Wa na ru suikwo no lu Enogie. Enogie, I dey there for you. Enogie, I dey there for you. I go born another twins. I go born another boy. Wa na ru nusu no lu asa, no lu Enogie Asaboro. Ikwo ni ro wodo. Ni celebrate anniversary. Ave gwime gwan. We na Saboro no ma mi ebobo ya gbebo. How many years for Europe? Last year, we no celebrate a document. How many years in Europe? You celebrated your document for year last year. Ijue fian wu ma ti juwa. Ijue fian wu ma ti juwa. Me we gugu Asaboro. Ima oni rovio. Saboro, ima oni rovio. Then ikpe voice note we ni yeve no, ni yeve no rowo nu ya gbu e. And this phone no dey play. Okay, may I restart this phone? Saboro. Saboro. Okay. You frustrate am. Saboro. Odawe police. Where the Zao wa? Saboro. Zao. We may we facial expression here, action here, dot me yada. Police also on time. Waga Saboro. Wọn never kpiawo, wọn never kpiawo, wọn never kpiawo wa ajo, wọn never kpiawo, wọn never kpiawo wa ajo ji me. Wọn never kpiawo wa ajo ji me. Are you for real? For the love of my children. Where wa ta yo to? Where anyo e moto wa? Ovie we avie. Evu we we ge ladise. Ọhọn police ma bẹrẹ tears ni. When you total ya ga gbogbo yan say, "Mr. Ma, can you speak?" Oh, I don't know what to say. This thing will continuously repeat himself. Well, when we can police before now till 10 minutes, she will call you guys. I think she's not mentally stable anymore. She need to visit. Wa ge no me bi e mo wa ge no me ne he gi wu he. Oh, advice someone no. Mama, I think she needs to visit a therapist. She's not the woman I fell in love with. I don't know what has come into her. Please, we need help for my children's sake. Okay, let's watch and see. A video ni uwe na mi aya gbin wa kwe. A video ni uwe na. A police re ona ri ekpo ye for a record. A video ni uwe na mi aya finish ye. Okay, let's watch and see. Ogie eswe na. Ogie. Aga ize dugie, dugie, dugie. Ni kia ono gie, eh. Odu ami emo. Wa ya post emo who love emo. Emo no ma love. Emo no ma, if anything happen to my children, anything that happen to children, may go for udo down emo no ma love. Emo no pakan. Enogie ewi agbinwe. Ewi e. Emo no pakan. Asaboro no ro vere. When u dig gbafia when you hear bread na soko na soki you uwame. U ma celebrate a fiancé, u ma celebrate a boyfriend, u ma celebrate a baby father, baby father. You are here talking to me. Are you okay? Sarere we gba agbunu, agbunu ogbonu asaboro. La reina vio pan yo we. Wa ge saboro, wa ka ma vege kya eke no geru wa ona. Wa we mama na mama and the rest and all wa ka ma vege kya no geru wa o. O wa ka ma vege kya ru eke no geru wa o. Ni kpobo e domestic violence. Unu eni ogbu asaboro. Unu eni ogbu asaboro. Ni kpobo e domestic violence. O gbele gbele mo mi na gbele atese ni kpobo ne. Eh? Di ni kpobo ne. Asaboro eriuje a. Eriuje. Okay, you think ya ma eme be sitting na mori ya de. You think ya ma eme, ya do we okay. Rode ne man na tell na, it's like he has a mental health. My darling, I wait test ya no. I wait test ya no. This my city, they be like Nigeria, they be like Africa. They are not lying. Evidence mi aya gbiyen. A video no we na ge. You were here yesterday. You pull your, that is it. Oh God, I can't wait. Make day break. Asaboro, the visa girl, no ya buwe ade France, UK. No do how e ko. E won't be we no gbini, no hope na anyway. Saboro, e won't be we no gbi. People like you, una go get belle for no gi. Kie no gi ade no do ye kiage ya onwo, no do ye kiage ya ran wo heni, no do ye kiage ya zuvun ya we won't be ni. No make na team we konwe. Because un dan hin, okwo ne mo le na u hin. Gwa ni gwa, egbo ma wa, o wa too no in other places, but in your home, u gbin wa. In your home, u keko a. We ma na ri odo pala dia. By this time, u ma mu no yes, ya la webo. Why ya u? Why ya do? Why I frustrate you? Why do end up with live video? What do you do? What do you do? Asaboro. Okay, live video ye no ra un. I ya de ba ye no ra no gi a wasaga me. I wa de ba ye, I wa de ba no gi. Saboro la re. Ikie page ne. Ikie page ne. Ya ju ungu wa ya ya su. Precious Meg noro ya do ri ogene. Kere kere e no. A fu e. It doesn't matter. Traditional e matter. So kukuni ya we gba ni maka. Ta mu wa wa ru le we mi wa we ti bata. Aru lewe mi uya gogi, uya gogi, aru lewe mi uya, aru lewe mi uya gogi na. Aru lewe mi, I don't want to rush. Ege no ya bielo mo, gi fian we. Ege no ya bielo mo, gi fian we. Aru lewe mi, aru lewe mi. Look at your left now. Ikpia ga imi ewe, iya gi yo ge tu we grandchildren we wa, iya ewe a, okwo no biele fi omo na ka we do toast ya, iya me gu me hokpa. Aru lewe mi, o ya zuana, wo he we bu. Ama we, how many years in Deutschland? Ibo celebrating. Iju e fi awu me ti jo wa. Ya pe mi nuta. Igho ni aga akoko 100,000 every month. Ona we ye, Becky Love TV ya so sejo. Ogwe ye mu jgun hu. Oni o ma nu we win now. Forget that thing. Ogi da don ni we ha ni ne ha we ni ha we no ma no to ke ya ri go jo. Uwe yi ka me police we traditional marriage ma kan. Yeah, if it's traditional marriage, a birthday. Ni me kan mu me ya ni ya me kana i marry we ni go money ya fi ma va ru wa. Ni social media ni ma ma ri o. Iya, no ya wun no we me go ke Asaboro gele zuwa, u me lo eje mi. U me ri ma ga se gbe e na na. We ni eje na na e a si go mo. Okay, Asaboro la re ni tama we wu me we. La re, let me talk to you. We ne no geje no me ge ru di me ni no na re wa na e a si go mo. Okay, we me ge no ge a si go mo. Oga ikpa e ma na re ne, o yi asa, except ere jemi. Oga ikpa e ma na re ne, igo mo igo wa no le na ni, oga yi asa e. Oga, una think say na only you dey craze with the man na because. Una think say na only you dey craze with the man na because. You know the rubbish word wey come out for this nonsense woman mouth, wey you call yourself a nonsense woman. Una just dey judge matter dey go one size. I wish since I dey come out now, man never come out. The useless boy never come out. No of una go face me say, "Mama Nora, your own too much. Mama Nora, your own too much." Wey dey lie lie to police. But with time, they will know your truth. I have record. If not be say na the phone I take dey do live video now, eh, I for shock you with one record. I for shock you with one record. Police, they like evidence of proof. You don't need to use your mouth to say anything today, but evidence of proof, I like. I will prove it to them. Me. Okay, epa gwan your nail, epa gwan your nail. Ona ye tie police. Who say do I claim me Nigeria media inside your house? You are dirty. You are a bitter soul. Inside your house, you are a bitter soul. Eke no gi oru wa o. Look, okay, may I play am? Mona listen to wetin he talk. Wetin make me come out for am? Mona listen. Fimi awu. We ma dey gas say very oh my brother. Anota, area ya strong man. Ikwe webo. Ikwe webo so ohun egbon ya won ero won la iwa ni mani ro adazewa. Egbon re nu we mu yo wa na. Ori okwo ori pin we mu yo wa na. No so we na we mu na. When I deal with him, when nene na. When secretary of that you sister, single sisters club of the universe. And a single sister no here wuji. Single sister ni uma we take boy single mother o. At your age, at your station. Uma take boy single mother o. Uwe single sister. Single sister ni wo kia gbo o wan saboro because who go agwan. When we are digba, when the face we ya digba, eru ya gwan. When we are ufie nwaji, eru ya gwan. Ene gba unu we. Na ba way you too good. Na ba way you too nice. Eh? Uka wo pa mesi ma gu we gwan. O de gbe ladian saboro lare nu do sungu. Lare nu do sungu. Lare nu do sungu. Eme wash ogele di Rita. Ya we wash eh. Ona we gu we advice we. Ive ri eh, but oga tie bo me. Ive do gwe gwan. If you like me, you like me, you don't like me, so be you. Wa na oye no ge zu, oye no ge kangadabu. Wa no ye no ge make buga. Just go, you no tell her, fans wan rent one motor hotel for me. Now I tell her say I no want. You don't want to work. You don't want to work and pay tax. The German document recognize your Facebook that you are paying tax. Do you have a paid paper slip that you submit to them? Do you have working slip you are submitting to them? Even when I go to one office because of you, the organization woman told me that they did not recognize Facebook job as a job. Hey, ye Facebook ya gwa ohu mi go. The tax wey Facebook dey collect from you na automatic. If you want put your account for Facebook, they will ask you for tax number. They are collecting the tax automatic. You are not paying the tax. You did not register your Facebook. German did not know you are doing Facebook. A German man doing Facebook. I want to go no. Oh, ye gbe ya mu e. Oh, zo e. Oh, zo e. Uta de we e shaki ya we nu ade wa gun ago bokpa wa zua. Ika ma wi eke. Ika ma wi eke. Ya ga ikpe we yo ne. U ga ibielo mo be, u go help ya. You no go help the woman. The problem wey dey run for us, the stress wey dey run for us. If you come born another children, you no go help the woman. The time wey you come take born, the time wey you take born the children, my children don grow. Me ve gbera a process in we can do la. Me gbera process in, I don pass that process. Me gbera stage in. A stage yero mo mo we can de gbela. We na ibie wa we ye po ko ni a. Eh? Ọmọ mọ adabi ọmọ mọ afi ẹrin. But gẹ ọmọ ni a sin nẹ, gẹ ọmọ ni a khian nẹ. Giomoni asine, giomoni ahene, except you go to therapy. Uke de gberi okwo we bie. No make na je kwe ni ya mu we. You use that shit take catch me. In case you jam another woman, that woman will say, "Na Mama Nora be the bad woman, oh. Na Mama Nora be the bad woman, oh." Enogie, go to therapy and learn. Go to men that know the value of children. Go therapy yourself for their hand before you jam another woman. Because as you dey so, people want to fuck you and dump you. Ya mwe ko ya ibi enu. Mi a ge eson we le na ni wo wa. Ige emo gbe bread yo to. Uwe ti sweep. U ga gbiyan de de gbe. U ya post a picture na dey for fake love. You people should call Enogie and ask him the size of his children. Omo guwero wa. Emo guwero wa. E tu ku edu amiyan. Wa no e size ni bi ejo. Wa no e size ni bi ejo bi bata. Wa no e size ni bi ejo be wu. Do hon e. Because u mu a osoto. Ozu ono la la di age. Egbe ve ni ma ve je. Egbe ni ma ve je. Akoja ave yan wa saboro. Ake frustrate no ki ave yan wa saboro. Ake nu ya zuo no ki ave yan wa saboro. Agbunu ogbu onu ni. U sheke gbe u ghe gbe. Me ho kpo me eva ghe no jie. You look tattered, you look unkept. Amie mi agbon ve gbo, amie wa gbon e face we. U ye ve bread na soak you wa me. E pomo no rice in edegbe. Gwa na be Enogie yo. Enogie, e gha gbokwo, e ni no ra uma, e gha gbokwo. Okwo eke do abi evi me na. Can't you check the man character? Do kpe ne rere gba na, do kpe no mu okwo se, do kpe no mu omo se. No kwo aga humiliate, no kwo aga tie bona. Wa ni analyze the video na wa so wo de so wo we enegbe. U wa zuwa because wa ge go bokpa. Una dey look and dey go one side, claiming husband. Na match take dey do husband. Na match take dey do husband. At least if you dey work now, they go stop me for many things. You go carry my responsibility. Are you doing it? Are you doing it? Go reach the light bill. Na me dey pay am. Go reach the light bill. Na me dey pay am. They go ask you now say, which side your pikin dey use? You no go know am. Ikpe na wo ma so to, wa go koro wa, wa e sa ze you wa, because wa ma care, wa ma know. Because wa de mi ge mo. Or when the government ya pay yan, no we like na di bata, no di bata gi yan, because wa de nothing, nothing. Or say wa ma na e sa ze bata no, you wa jo. Ikpe akwe we di bata gi ko gi yan selfie. Because yan we call men no good shoe. Na wa, aga we na, a chan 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 no ka we de ni, yan la shop yan di bata gi wi yan. Oni gi bata ni de gi ojon, gi bata ni ge ni de gi nora, omo se a. E bed mere nu we, oni udu mi yan ne ya, ya viola jani ge, ona afiti yan, u sure, as husband and wife ya communicate. Oni me bed ni ya jo wo, ya, oni ya viola jan, igele ya viola jan, ona size yan, we sure, ona mo se, de ko nu na do e, we sure, i go off size yan, omo se, ah, I ti snap yan, dege na ya dre, dege na ya mu ya picture, all your no me you see picture post. Say, "Happy birthday to my children. Happy birthday." What are you doing to the children? What are you doing to the children? Uga akpa 2 years. Amana mie wo mo ya do gi wa gbe. Uwa oge sita, e siti na zuwa we nu wa ya, we nu wa so wo zuwa. E siti na zuwa, we nu wa so wo zuwa. Nene beke nu wu so so, me nu, u me nu te, u me nu ta wi eke. U me nu ta wi eke beki, iye ki ago, I don't want to rush. But with time, everything we expose. U me nu ta wi eke nene beki. Iyan wa kpa no ma gu we na, o e favor, e Miami, e ko eni ojo, eni o support we. Eni o support we. Me a ri hospital ba na. Ite you get am, iya do viomo. Because iya e wo yo no, era no ma e ne gbokin, era no ma e valo mokin. Na to carry children dey go school. I carry my children to school. I carry my children to school. Make I travel for 1 week now. Make you dress them, arrange their breakfast if you go fit. Pride or gbikpi edo eso wogo wa. Iwi ene gbe ro. E golden mo iga gbe e TikTok. A man, he climbed up. He was sending me a request on TikTok. Sending me a request on TikTok. I accept the man. He accept the man ata. Aweye nora la we gwe. E golden mo ne ba why I make eh? Why I make eh? Because I can make eh anyway. I looked at my shock. Na we pa. Iwe no kwo we kwo pa amu na ya na. Ama bi kwo ni ya nwina. Ama bi kwo na ya slave. La why I make eh. Now everybody no make a golden mo eh. Ime mu yogurt. Ime mu yogurt ibe yo golden mo ri many mo. E yogurt imu ebe golden mo imu ni mo. Gbeseri ka gbeseri le eri laki no mo na uwu e ti gbe. Gbe golden mo no mo uwu e ti gbe. Meke miki ne utole mi kwa. Emi ki ga ton gio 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 gio. Uwu calm down no mo. Uwu calm down no huo. Enora egwanse, enora vie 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 vie, okpagbe owe. The next thing, eno ge go work hard. Get out and go to bed right now. I come say, eh, ore nora. I go mo gwan we maybe to need me. When na tell me no we gbe ni, maybe on need me. General, umomori agbe, when you we no ladian ba, no ya vie, usia no ya vie we eh o. Maybe oni David, i do sie nora kegbe. Ai mu amene, i do check eh, one. Nora go come sleep because if they want sleep, I dey tell the papas. I no get that strength to go dey carry them for bed, go dey piss. Sometimes my children, if you carry them go piss, they no wan sleep again. They no wan sleep again. Nora go wake up in the middle of night. You go walk and go inside with full speed. That one come use fear take go inside house. I come say, no, re Nora. Obioka no need them check I say. You go one of in case hero wa. When Obioka na ladian very. First thing no how u shake papa soge. Umu amene. They dey gberi eh like bed because ori eva ota ne. If I come share the pikin papas na, e shit. Now I come tell am say, Renora, you see you? You see wetin I dey quarrel for? Obioka na ne or na ladian. E shit, now e come out. I come clean Nora papas. I come change the papas for am. I come give am water. Go come go back to bed. As you see am now, say go back to bed. Ah, biaka. Me no biele in a wisdom go mo. And you get am, they know me for that. Ah, if he run for me, I dey close for am before. You never hear say he take run for me. If he run for me, I dey close for am before. We dey communicate. We dey communicate. My retire gwan there. But when I go ya ri my ya get him gwan. My gwan. I know the person when I dey call say I just carry call it, I come dey explain things to am. We no dey talk. Anything no ya ya gwan eke no gire when ya ya vio. When asaboro ya la you he no make a night tibie. Ko enye no zua no can do agreement gwan. People want to talk to me, people that have lived with man. Amu go you wa une, wa celebrate anniversary ne, wa kokomo. Talk to me, I will understand. En wa ni pia ni pia ya we wa no like ticket je Nigeria ya gwale boyfriend. How do I tear boni me gwi me gwan? How dare you? How dare you? A better man quarrel. Ah, even when I wan comot today, no try and leave the children o. But you go dey pack the children for Facebook. Only be kind of can talk boy. Enu we yan e. Enu we yan e. Pepper, pepper inside house, love outside. Pepper inside house, love for outside. I to go out to my police. Where police itself, they call you say wetin? Where police dey beg me? Or is the real place ne? Umai record wa o. Ah, umai record wa o. Or is the main place ne? We are not way. Umai record wa giya gbene we ayoto o. Ma je court o. Eke una ta we, I will kpai you and go to prison. E dey with me o. Ni kpai nu wa. Ni kpai nu wa. I will kpai you and go to prison. Send the voice to police. I will kpai you and go to prison. E dey with me o. E dey with me o. Like, if the people come and come say, my husband no dey talk to me like that, but we dey quarrel. E no go say, no let them deceive you. No let them deceive you. I pray o. I pray o. When quarrel no dey o. I say, Renora, I no say dem no dey quarrel. Then my friends no tell me say Dee and their husband no dey quarrel. They say their husband no get abusive words. They say their husband no get abusive words. Me ya wan abusive words iwe nu je. Because you get abusive words, you just dey feel say na so all men be. No be all men get abusive words. Me ya. Oh, they no get le negbe selfie. Me and you no dey play. Fine. Sweet me, the quarrel dey sweet me woto woto. You dey come for outside. I see, I go never born. I don stay with my landlord. My landlord and landlady. If you and the woman dey quarrel, you no dey match the woman o. But you see those children, ije o, na pepper there. Pepper there, oh yi yan yahu. Na so you go call am, Kevin, Ernest, come, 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 come. I buy chicken, let's come and flex, let's come and eat. You no go give the woman, you go sit down. The children go surround down. They go dey eat, they go dey drink, they go dey happy. That is a real man that know value of children. That is the man that know value of children. He go carry them go out. He go go use them. That is it. He go wan use the children say make dem no even like their mama. Make dem like, make dem love him more. Make dem love him more. You dey come for outside, you enter house. All the work and Nora. Come and say hello to daddy. Daddy is back. Daddy is back. Daddy is back. Ah, Jay Squaka. Esque be wa go salobo okpa. Book sense and God sense no be the same o. You sabi read and write no mean say you get sense o. You enter house, you greet the children. Are you okay? I miss you. You miss daddy. I'm inside house. You wan carry them go inside house. You wan carry them come out. You carry them come out. No, instead you push them. You push them away. You push them away. You wan go throw away dirty, you go nag. You wan go buy Cerelac, you go nag. You wan go buy water, you go nag. You dey nag, me dey nag. Who wan come dey help us dey do the thing? Na person say make we born. Okay, you think say if okay, as you born, they go your tear Nigeria, they go your tear German passport for your hand. The aggressive wey they put for my body no pass document. That is the truth. But all of you that is analyzing, they guess Mama Nora, so be it. But you guys are so blind. Yeah, you guys are very blind. Una not say no, say na document aggressive e dey put for me and my sure me and the children body. Document aggressive e dey put for me and the children body. My even sister tell am yesterday, if document no come, you no go rest. Na like this document go take come. Eh? Iye no get when you swear for your children yesterday, sister come dey quarrel with her, say me go use water take return curse. And you dey post pikin. Oh God. Oh, you be no one sir. No get when you swear for pikin yesterday. His sister say me go use water take return curse. That curse too much. Now you wan come dey post pikin say if anything happen to my children, Uwe be no ya fight me. Uwe school no ya fight me. Uwe lawyer no ya fight me. Uwe lawyer no ya fight me. Do kwo kpa no wewe, okpia respect ye, ye respect e back. Do kwo kpa no we, okpia show ye love, ye show ye love, a single mother ye can wuji. Do okpia kpa no ga lele moku, the woman do we, okpia na, olele ni kugbe o, the care is too much o, he no like am o, which kind man dey, that kind woman dey, e dey on this earth. I can't be with a man that is angry with me, will be angry with the children at the time. A video no we we now, eh? We wan use am please people. We wan use am say Mama Nora na wish na this, but we are mu egbo fie me woto woto. I must tell you the truth. Egbo ya mu fie me. Egbo e. I will show them. I had you no gbe police igwan. Yeah, where you are. You have to show them the proof. When since then, na now they will call, they let you, they say you dey close to children. You know wetin I fit do you. Uguze gbemona, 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 gbemona. Emo, egbiyan maladian. Ina wa degbe danwe, ya ka mo gbalegbe. Una degbe de me. You dare me and I tell police that you beat the children. Ugbo mo gege wa ka mo gbalegbe, am I stupid? E ma ta no ruwe me ya lele we ve. E me nu ta we gbe beki, u to bo we ya ta me o, okay we. Oge pa di mo fi ta fo ana, u ki ya wu ki ya fi agbon yo to. Okpio, okpio kwo. We me go ko we ki we Zekia, u we Zekia ke kan okwo, okwo u ki. Okwo u ki. Wa igbe money when you do bless you. How would they bless you? How would they bless you? How would they bless you? Ime we daro kpa no e humiliate we gi, e do mu we la dia o. O di mo fi ga saga we o. E mo ni ka ga saga we o. Ike we o. But everything through you. Abuje mi are ki ruda we. Ibe no kpia dana bie no kpia. Abu are wa ruda we. Agbako ejection ruda we. Uri juele e. Oge, ovun owo no vun eya. Owa ma bo, owo run awe iju eje. Your sister na your husband, your mother. You go no me Facebook, you are ya umu eri o. By this time, suppose say me you don, I suppose me you shock me. You suppose don shock me. Post your house. Where your mama dey? Your sister husband house. Na your mama dey. But you come live video say, "My mama dey house for Amagba. My mama get my house for Amagba. Your mama get my house for Amagba." You don't even know me before you buy land. Before you met me, you have nothing. You don't even know me before you even buy land. Avi go no mi e go so we so bo ugu me u joy we we. By now, woman ye story, woman ye post estate. Is a shame. Is a shame to you, Sade Ayenobiago. Is a shame to you. After omene, aka yi mu we. Saboro noro. We no me bi ama mu we fo. We no me bi ama mu we fo. We me we kwe gbu we mu we. Saboro. Ekwe gbu we mu we. We we ne gbu we. Eru wa wa ro. Eye na we fo na. Eye na we fo na we we ne gbu we. We we ne gbu we. Ngwa na gwa go bokpa because eke no gi oro wa o. Ime ike do voice la dia. Do you think is my clear hair? Ime ike do voice la dia. Do you think is my clear hair? My darling, na una get una mouth. Omo na go na ginye avio e. People will laugh at me rather to people to cry me. Again, no go with France. Don't me go ban we do explain. Then you ya sunu e. But you cannot explain things now because egbe ton. Ọwa gbese, ọwa gbese. Ọga igbe mo wa. Ah, enogie we. Oni enogie ya zu, oni enogie ya we nwe. Wa ni pe we, wa ni pe we yo na. Onu ya zu, onu ya we nwe. Onu ya zu, onu ya we nwe. You go school, we no je school. U we nwe. Mo ma we ya wana. And this, when I edit you, everything. Me will not go school. How to edit video, na me teach you. I go dey teach you, I go dey say make we come do content. I go bring content come, I go write content for you. Make we do. Eh oh, a saga. Eh oh, a saga. Iwe we, reno ra gia we content na. O iwe time eh. O wa make sense o. Awe wa hwe. Ahwe, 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 ahwe. Ahwe, ahwe. Police, I go hospital now. Say for example, may God forbid bad time, you and Ekin Wu. Mommy Diamond Jasper, good evening, mommy. I'll go hospital now. Doctor go tell me say, you have this, you have that. Please, you have to be very careful. You have 3 years to live. My sister, my brother. Onwe gu me ka me, e get some man, you see, my educate some of una, una ro la iwo. Get some man wey you go jam, eh? Get some man wey you go jam. If you dey pass through problem, for example, doctor tell you say you last for 3 years. This thing dey do you, you go kpai for 3 years. With the strength of that man, una no know wetin be man o. Una just think say person just say, my husband, good morning sir, lamo goda for me, lamo goda for me, oga mu bi wa o wa egun, oga so epa iwa ko wa egun. That is how to know a responsible woman. That is how to know a woman that have a respect. When you dey with some man, I get friend wey get blood pressure. The blood pressure was high. I no wan make sure I name, na person wey person know. So tey they call na very young girl o. Pregnancy na still bring her blood pressure. So tey doctor come fix machine for him hand wey e go take dey sleep. In case the blood pressure high overnight, the machine go give alarm say your blood pressure high. Her husband was there with her. If you wan go piss, you go wake her husband. Her husband go, very small boy. Her husband is a very young boy. Wey no get senior, wey me senior, but the boy sense, eh, na boy, boy. Him husband go get up follow am. The doctor come tell am say he need rest, big rest. Him husband come double everything, how to carry children go school, how to put their breakfast. In the morning, no let him wife wake up for sleep. Go say make him wife go sleep. Come dey help am, come dey help am, come dey help am. Take care of children. If children come for school, you go carry children come out. The woman go relax. You no let her enter kitchen for 3 months. My sister, my brother, when the woman go hospital, the doctor surprise. E dey ask am wetin e do, how e take do am make the blood pressure come down because of the help of her husband. The husband no use am mock am. I rather lose a devil than to be with a devil. Her husband no use am mock am. Dem stop the girl tablet. Dem come give am low, low tablet wey go dey take. When my blood pressure high, when dem tell me say I need rest, na there I for stress pass. Come man wey I dey with, e no sabi do anything apart for live video. Who wey distress e, iye amuomo. Doctor come dey say, "What is going on? Your blood pressure is too high. Your blood pressure is too high." Because e ma have rest. Because e ma have rest. Honey, I wan make breakfast for children for school. Call Lena in case I no fit get up. You fit carry dem go school. No, you no go look, you no go look am. I go get problem. I no fit discuss am as my husband. Make for no use am laugh me if we quarrel. Eh? No get with abusive word. Na five and six. E no get with abusive word. Na five and six. My darling, we don stay with the people. We don stay with them. I know them so well. If you and your husband dey quarrel, you no go even hear am. If the girl dey even dey talk, the husband go say, "Mama Nora, leave am. If you talk, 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 you go tire." I say, "Ah, make you rest now. I no wan make God your control me, I no mention their name." I say, "Make you rest now. Your husband, you dey follow your husband dey talk since you no talk. Me, you no go rest." The woman, the man go tell me say, "Mama Nora, leave am. I know my woman." So I no reply am, so he go rest, leave am. If the girl talk go bedroom, he go talk go kitchen, he go talk go his house. The woman, the man no really answer am. Woman wey get sense, he no go rest. The man go come really rest. The bros go come pitch me. Go say, he go come dey raise nose to am. Go say, "I no tell you say you go rest just now." Na so they take dey kill woman. No need to follow am talk. I say, "Ah, bros, you no get no your day here when this kind thing happen. Me learn, me learn for you. Me learn for you." That bros tell no get so tey say, e no get no be to born o. The sacrifice wey dey follow am, you go fit. The sacrifice wetin dey follow am dey waka, no get you go fit. You know wetin we dey bear for his house. When woman go dey shout for you for no reason, pepper body go your hold there. You go fit take am. Nigga go say, "Yes o, yes o." E don really reach your turn now. You no fit dey take am. This last baby come that day. May God bless this baby. I try all my best make I take remove am. Oyoka na wetin yẹn di agbo. Sabak yan bless me. I try all my best because I know say man wey I wan born am for, e no worth am. Ìyẹn go pẹ̀ ní Abiona, ọmọ worth ẹ̀. I try all my best. I come even dey take some kind concoction wey I go take harm this innocent baby. I come get problem. Dem come go flush am. Because I born one. As I wan born two, I born twins. I know say the man no dey okay. It's okay like that. Why I come get belle born another one join am? But the thing come with a mistake, but I did not still regret it because I don get am now. I don just say I wan born four pikin for this man. Born four pikin Guinea. Even when doctor tell me say e don late, they no fit remove am. You know concoction wey I take? You know things wey I take? Make I for get problem? Make I get problem, make blood come out? Make dem come tell me say something happen to am, they have to flush it. I try my best. I try everything because I know the man wey wan born am for say na use na he go kpai me, use na he go finish me. I really born now. You no make pepper soup, put am for rubber, make you come give me. Una so one wey cellophane because we can't move your vie carry hospital. Nuwe same bedroom no do huome. Ene boga ari me la bedroom. Oda fi me me na ari oko la bedroom we ni ye huo ebi dabie. Ene boga we ni me. O si wi ya e. O do zege huo we. O huo mo huo we be e. Wo do au ogbege wo wa. Onwe pami gbege wo wa. Onwe pami gbege wo wa. When they admit me, they carry my twins join me. Do bia ni bia na kian ti gba ogo mo. Emi ya ni me leni na e, ama bia me bio e. I bia ne ke do ale ne e. I bia ne. If my children ever talk, ere no ra ne me, vi ya ta. You don't know anything, nothing. You be teacher for Nigeria. You dey teach small small children, teach students. Have you ever thought there? I dey buy book, I dey buy ABCD book, A for apple, elephant, I dey buy everything. Wa ibiẹkẹ na isi egbe koko, wa ku, wa mẹyẹn BCD, uvie nene be, oya touch blue, oya touch red, oya touch green. Have you done that today? If you are working, I will call it a tiredness. If you are going to school, I will call it you don't get time. I say, wọn ege no we ya ke school ni egbe iwe do wo e. Ege no we ya ke iwina re, egbe iwe do wo e. This time you are not working, you are not doing anything, and still, if you wan do anything for the house, you dey nag, nag go jam nag. When you go come take dey, okay, if you imagine say, I don't want to say, Enogie, Renora, uwe wina, u complain nag iwe ni ana. We are go awuna ne so kia gbe mu wa we iwe wi rokpa wo wa. Nu we wo ke ki wina re ne nu we go wo ka wo no na. Uwe wi rokpa. Uwe anything. Deru de mona we aga ro wa na. E to mwe wan rumi, e to mwe wan rumi here. Wetin I no take help this man? When I know this man, if he call person, dem go dey run. DJ Wisdom man, he dey borrow. He landlord, he dey borrow. His second name na borrow. Wetin Enogie no fit borrow? Na e be prick. The fellow man prick. Wetin Osaze no fit borrow? Na e be fellow man prick. He dey borrow. He dey borrow. Yes, is aware. He go dey lie to me say na iyo, na iyo, na iyo. Till those dog go come collect am for him hand. I see one for DJ Wisdom man body. I say, "Honey, see your shoe, see your shoe." DJ Wisdom man no give you again. I no know say DJ Wisdom man on your bata. I call am sit down. I tell am say, "My guy, I borrow a webo. Never. I borrow a webo." Ekenobo wan say, "Ajo." Na me come show am New York. I say, "If you reach New York, you go see polo buy for 6 euro. You go see trouser buy for 14 euro. If you wear am, person no go know say na New York you for buy am." Dem dey see 10 euro polo for Primark. Na I say, "Why you dey borrow?" I come dey use am dey laugh am, dey laugh am, dey laugh am, dey laugh am. For inside house o, for quarrel, borrow, borrow, go New York, go buy cloth. Borrow, borrow, buy, go Primark, go buy cloth. I come really carry am go New York one day. He say, "Ah, General, how you take dey know all these things?" He no know say this kind thing dey here o. He no know o. He come stop borrow. God, thank you. Only that one, when you use me take change this boy, only that one alone, I will be forever be grateful for to you. For you to use me to take him away for the borrow, for the borrowness. Baba God, you thank you. He no come dey borrow again. E wardrobe already even o. E wardrobe now, e don full for clothes. Owan e get e borrow, Ekwere get e borrow. But I let am understand say they don't do that in Europe. If you get 10 euro, you see one trouser buy. If they do sales, we are very valid. Even though the thing say na shine shine, e no make say no quality. Na your own, na you put am for body, nobody go come laugh you. Oghere, ogweno. Oghere, ogweno. Only that one alone, I thank God say I use am fit take change am. I use am fit take change am. E no dey borrow again. But till now, awo eviere. If e go out now, person put cap for head. Eru ni awo e gaje, o can ri eru ni yanwu. You know sacrifice wey I don make for this boy. You know sacrifice wey I don make for this boy. Man wey I know wey no get boxers. Money wey follow me come wey I take know am, everything finish. Na ya dule boss, na ya dule boss as if you shop. Na vio gi okpia no joy. If you no get one bath, you go wash your boss house. Go dey draw body. You no know say me na smart woman. You go dey draw body, dey draw body till that boss house dry before you go bath. I enter shop. Ah God, I don suffer. I enter shop. I pack five boxers. I pack clothes. I do like who wan test the clothes. I wear five boxers for inside my body. I come wear my big trouser on top. I come buy one thing, I come come out. I reach house, I put this boxers give Enogie. He say where I for see am, then I say I thief am. I thief this boxers. I no like the way you dey wear one one boxers. Now I say I thief this boxers. I no like the way they wear one one boxers. Enogie hold me. Enogie hold me, cry. Say Mama Nora for life. Before I die, no go let life forget you. You are a blessing to my soul. Mama Nora, you go thief boxers for me. Now I say yes. I no like the way you dey wear one one boxers. I say thank God say all those things wey go dey make this thing dey ring. I remove everything. Every ya so sell lomo on one sell. I go supermarket wey money wey I carry follow body e finish. My friends dey call me, "Priceless, this is not you. Come over, please. We don't like the way you live, the way you are. We don't like it. Please come over. Come over." I no go. So no be everything already made, already made. At least make we still build together. When my 1,500 wey follow me come finish, I might got me a head there. I know how many of my friends pay house rent for my head. Send money come give me and Enogie, my friends. Mo take pay house rent. You forget so soon say na one boxers this girl take know you. I go to the shop, I steal a boxers for you. Five boxers. I tell you say wear am. I enter supermarket, I go use am, I go use hand pick three egg. I go use am pick three egg. Make me and you see take cook oil rice, make we eat. How many years for Dutch, for Italy? I dey go Nigeria before I know you. I know you, I no fit go Nigeria again. I reach Germany. You know, all my friend wey come Germany, no one chop aduro. No one chop aduro. Even the other one dey misbehave that day when he mad because of am deport himself go Nigeria. The boy no let am chop aduro. He no let am chop aduro. For my many years in Dutch, in Germany, in Italy, I come Germany. You no get 1 naira. I get belle, I go camp. If as I dey go camp, dem dey see 5 naira, 5 euro. Take, you no see, give me. No be say you get o. I know say I wish you get, you forgive me. You no get, you no see, give me. 1 euro, you no give me. I escape train, make ticket man no catch me before I come reach Boko camp. I reach camp, everybody dey go McDonald's. Mama, come na me come senior dey. Mama, come buy na. I say I no dey hungry. I dey hungry o. You know why? I no get money. One come notice say I no get money. He come buy two. He come give me one. He come understand say this woman no get money. You know say girls dey like you that time o. Say you get supporter, you get lovers. When I dey thief boxers for you, you know say girls like you that time o. You get supporters, you get lovers. Ọ si ẹ, eni mẹ ya help wẹ ri obọ nu wẹ. Ẹyin mọ sẹ ni document ma na re. Osanobua ẹ nọ ya kọn gha emi owo. I gha ewe mi danda wẹ, wẹ ne Osanobua nọ mwẹ. Ẹ o, ekhọe dan wẹ ya lele mẹ khian. Ne u miẹn ebe ne u kpa, ne u miẹn ebe ne u kpa. Because u ma ho ne u winna ne u pay igho owa. U ma ho ne u experience ẹre. Ọ ru lele mwẹ ye emwa na. Ọ si ẹre ne ẹzọ ẹzọ na rre. Ikhuo eso rrọọ ne egbe wa kan. Iran gha miẹn okpia eso, a kevbe do a nọ ẹn wẹ, ah, you wey dey harsh before, because you no jam the man wey bring the harshness come out. Enogie, I know you, I was never like this. But you bring my harshness. The harshness wey you hide inside me, you bring am come out. U rhie ladian because okpia ne ọ talọ u khin, u na do yọ mwẹ khian ne ọ ghi vbe talọ. U na do yọ mwẹ khian ne ọ ghi vbe talọ. I know how many things I've done for you. But count yours. U rhie ladian mi, u rhie ladian mi, u rhie ladian mi. Wẹ ọ rhie mẹ ya je commission a. We were eight in the room. This one go mess, that one go mess, no go know who mess am. Na there I stay with my pregnancy. Ọmwa rhie ọmwa ladian mi dẹ. U rhie mwẹ ladian mi, wa ru mẹ. U winna, u mwẹ moto a, u mwẹ ebe a. Eni ya gha gu wẹ rrọọ, u na wu rhie mwẹ ladian mi, ọ la mwẹ họ, because wẹ ọ rhie mwẹ ladian mi, u na rhie ebe ye ọmwa obọ, I na suẹn a biẹ ne u na rhie ebe ye ọmwa obọ, u na rhie mwẹ ye apartment. But you were not having anyone. What is the rhie ladian mi, rhie ladian mi, rhie ladian mi? U te rhie mwẹ ladian mi, ne u do ya mwẹ do ya do ẹki. A na imẹ ghe mọ, e do ju wẹ do ya do ẹki ọmọ. Di ma do Osanobua ma bless mwẹ with iviẹn eva. Ọ mẹ ha ghi te mwẹ na. If I was not blessed with twins, I have three children. Igba ye je labor room. This last one imẹ biẹ na. Uwẹ lot of things nọ sunu vbọ. Ne I ya wẹ ma gualọ. Because I know the man I want to give, I want to, the ibiẹka na ma worth wẹ as a father. They don't worth you. They don't worth you. You don't have the zeal as a father. You don't have the brain as a father. Apart from shouting, nagging, shouting, nagging, shouting, nagging, that is the only thing you know how to do as a father. Nothing more. Wa vbe mu a cool. My phone dey sleep. I no go carry phone record you, make I post am for their page. Daddy and the kids are reading. Daddy and the kids are playing. How many times have you sit there down and be reading with them? A for apple, a, apple. How many times? How many times? Thank you everyone for watching. God bless you all, my amazing people. My people, wetin una think about this very video? Make una no fail to drop una opinion of what una think about this very video about Mama Nora replying to Asabolo. My people, this matter strong o. Wetin people fail to understand say husband and wife matter, na sense dem take dey chook mouth. You no dey carry am put for head, leave am for shoulder. If e heavy you, you throway am. God bless you.